saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3 sya wĩoo, mũsyaĩĩsya. Nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa. Ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, vala tũkũmbanĩsye maũvoo kuma Ũkamba na isionĩ ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Katamba kũnengelelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye o kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na: Kapata miili tatu ya mama na msichana na moja mwili ambayo imekaa kama some part they are missing. Andũ ana kwĩthĩwa me oae na mĩĩ kwĩkw'a kĩthekanĩ isionĩ sya Kathianĩ na Matũngũlũ Masakũ. Mtoto wangu amekutana na ndovu na imemuumiza, na nikaarifiwa ya kwamba kuna mtoto mmoja ameaga. Ombi langu ni tupate haki na haki itendeke. Nzou kũaa mwana na kũtia nyinya na maũũmĩsye kĩsionĩ kya Kiboko Makĩndũ, kaũntĩ ya Makueni. We must maintain absolute vigilance regarding Ebola virus disease because Kenya remains at high risk, on high alert for the Bundibugyo virus disease. Silikalĩ kũthingĩlĩla kana yĩ ngũnũ kũĩkĩĩthya tũlinyũ twa Ebola tũinatonyelela vaa nthĩ ya Kenya. We have already allocated Kenya shillings 2 billion towards compensation and reparation for those who have suffered verified harm arising from protests. Na President Ruto kũnengelelwa livoti ya kũtũlwa kwa aki sya mwene nthĩ maandamanonĩ na ũndũ ene nthĩ maĩlĩte kũĩvwa. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya kwa maũvoo asu na angĩ na ũthokya tũtambanie ĩmwe nginya mũthya. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko, na ĩndĩ tũkwenda kwĩw'a mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ. Tũnengelelye ũtũmani waku kwĩsĩla 23915 kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, na nĩngwĩthĩwa ndikunĩkĩla mawoni maku tũendeete na vilingi wa maũvoo. Twĩambĩĩa nĩ kana maovisa ma volisi nĩmoosa mĩĩ ĩna ĩla yĩthĩiwe yĩkĩtw'e isionĩ sya Kathianĩ na Matũngũlũ, kaũntĩ ya Masakũ, kwĩoo mawĩoo. Mĩĩ ĩtatũ evo mwaitũ ũmwe mũito na ĩngĩ ĩlĩ ya syana yĩthĩiwe kĩsionĩ kya Wandathe kĩla kĩ Kathianĩ, na mwĩĩ ũngĩ ũmwe weethĩwa mũvakanĩ wa Kathianĩ na Matũngũlũ wĩna maũũmĩsye mai ma mũtwe. Boni Mũtĩsya ena ĩlivoti. Kwĩanana na mũnini wa County Commissioner kĩlungu kya Kathianĩ, nĩ kana mamanyĩthiw'e kĩko kĩĩ ĩtina wa ngitĩ kwoneka ĩkuĩte kĩlungu kya mwĩĩ wa mũndũ mũthenyanĩ wa ĩyoo, vala maovisa ma ũsesei malasimĩkie ũkwatĩana na ene nthĩ kũlika kĩthekanĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Kaseveni na mesa ũkwata mĩĩ. Tulipata report ya kwamba kuna sehemu ya mwili ambayo tunakisia ni ya mtoto miaka 7 hapo mpaka 10 hapo, na mguu ililetwa kwa boma ikibebwa na mbwa, na kutoka hapo ndio sasa ndio chief akaripoti kwetu kufika, wakamobilize wananchi, wakaingia kwa hiyo kichaka ya karibu, wakafanya combing, na baadaye wakapata kulikuwa na miili mingine, miili ambayo ni mitatu. Kuna mama ambaye alikuwa ni kama anajifungua, alafu kando yake kuna mwili wa mtoto pia, na pembeni kidogo pia kuna mwili mwingine ambao parts nyingi zilikuwa ni kama zimeoza. Ĩsoo ya ũvetanga mĩĩ ĩno nĩlasimĩkie kũũngamw'a kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kũituka, kwĩthĩwa ve na kĩvaũũko kĩnene na vate nzĩa mbaĩlu kĩthekanĩ kĩĩ. Ene nthĩ maiweta ta ve na mũuke mũthũku kwonany'a kana mĩĩ yĩkalĩte vaa mĩthenya kauta. Ilikuwa gumu sana jana kwa sababu ya terrain ya hiyo area kuweza kutoa zile miili. Leo tumeweza kutoa hiyo miili, tukapata miili tatu ya mama na msichana na moja mwili ambayo imekaa kama some part they are missing. Personally, nilikuwa natembea, so nikasikia uvundo kwa umbali. So nikatembea kuangalia, kuchunguza ni nini inaendelea. So nilienda nikapatana na miili miwili, mtoto, mama yake, na kando kulikuwa na sehemu ingine ya mguu, na chini yake kidogo kulikuwa na sehemu ingine ya kichwa iliyotolewa nyama, ikakulwa kitambo. So tukapiga simu haraka, tukaita polisi. Kĩko kĩngĩ o ta kĩĩ kyakĩtĩka kĩsionĩ kya Koma, lelũnĩ wa kuma Kangundo kũthi Masakũ, vala mwĩĩ ũngĩ wa mũndũũme ũmwe weethĩwa wĩna maũmĩsye manene ũtiĩtwe ũtee wa nzĩa. Ene nthĩ maiweta kana nĩvatonyeka kethũmiwe kũasa na kũetwe kĩsionĩ kĩĩ. Na mimi nimesikia kibaya sana, hata usiku sitalala. Na ninaomba serikali ikuje itafute hiyo watu. Sisi tumekuwa na malalamiko sana. Nĩ kumana na kĩĩ vala ene nthĩ maendeea na ũkũlya kwĩthĩwa ngũnũ mũno isionĩ sya ndũanĩ na kumĩlya syĩko ila mateũsielewa kũĩkĩĩthya kana matambya nĩmoswa. Kitu tutafanya kama polisi ni kwamba tumeongea pale na members of public kwamba ni lazima tuchunge area yetu because hatutaki hiyo area iwe ni dumping site. Kaũndĩnĩ ya Masakũ kuma Kathiani, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Kũngĩ nĩ kana mũsyĩ ũmwe kĩsionĩ kya Kiboko, Makĩndũ, kaũndĩ ya Makueni nĩwĩkũmbĩlĩtwe nĩ kyeva ĩtina wa mwana woo wa ũkũũ wa myei 9 kũawa nĩ nzou na inyia kwa ĩsyĩtwa Faith Nthenya kũtiwa na maũmĩsye mai. Nthenya ewetwa ta aendete kũmantha kĩvalũa kya kũvũa ngũa mwendonĩ wa saa 2 sya kĩoko, vala ũkomanie na nzou na kũmũtia na maũmĩsye mevo ma ĩvĩndĩ ya mũongo, vala nake mwana wake ũtiiwe nĩ thayũ vau kwa vau. Charles Kĩtavi nũkũelesya. Ĩtu ya kyeva nĩyĩkũmbĩlĩilye ũtũi wa Kĩmboko, Makĩndũ, kaũntĩ ya Makueni, ĩtina wa nzou kũvithũkĩa kana ka myei 9 na kũkanga kũvikĩa kũtiwa nĩ thayũ na kũmũtia nyinya wake Faith Nthenya na maũmĩsya manene, na vala ũendee na ũkwata ũiiti. Faith aendete kĩvalũa saa 2 sya kĩoko na vala ũkomanie na nzou ĩsu, yu mũsyĩ woo ũendee na kũĩa haki ya Faith vamwe na mwana wake, ĩngĩ maikũlya mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ KWS kũũngama na mũsyĩ ũsu nĩ kana Faith akwate ũiiti mwaĩlu. Ambiwa mtoto wangu amekutana na ndovu na imemuumiza, na nikaarifiwa ya kwamba kuna mtoto mmoja ameaga. Sasa mimi nikajiandaa, na wakati huo nikijiandaa, alikuwa ameshakimbishwa hospitali ya Makindu, na mimi nikapitia niangalie huyu mtoto ambaye ameaga. Nikakuta ni kweli mtoto ameaga na ako pale. Asubuhi ya leo mwendo wa saa 1:30 hivi nilipata simu kutoka kwa wenyeji wa Kiboko, wakanitaarifu ya kwamba Faith, my daughter, amerushwa na ndovu na ni kama hayuko. Hapo kwa hapo nikachukua baby shawl yake, nikafunika mtoto na nikachukua motorbike, nikamfuata hadi Makindu General. Ĩngĩ namo ene nthĩ ma Makĩndũ nĩmenda mũvĩa ũsu wa KWS kũĩkĩĩthya nyamũ nĩsyasũvĩwa nĩ kana mwene nthĩ ndakethe mũisyonĩ. Mimi ningeomba kama mmoja wa familia, tumekuwa na hizi issues za ndovu pande ya Kiboko. Hii si mara ya kwanza, mara ya pili, lakini tungeomba serikali, hao watoto wenye wanaweza, yani wanaweza, sijui niseme nini, but huyu msichana alikuwa tegemea watoto wake, so akitafutiwa mahali, na sababu hii ni jambo, unajua huyu si mtu mwenye alikuwa anaenda kwa ajili ya mambo zake, alikuwa anaenda kujitafutia, na amepatana na mambo ya wanyama. Wanyama ni wa serikali, so serikali ifanye bidii na ifanye juu chini, ione vile inaweza tegemea watoto, inaweza saidia watoto. Ombi langu ni tupate haki na haki itendeke. Ndi livoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Kĩtavi. Ĩndĩ tũnengane ũkiakisyo wĩ mwanya kwa mwaitũ ũsu ũtiiwe nĩ mwana wake, o ũndũ ũmwe nake kũmwendea kũvoa kwa mĩtũkĩ. Tũisonga na mbee nĩ kana mũvĩa wa ũiiti nĩwaweta ta wĩ ngũnũ kũĩkĩĩthya kana tũlinyũ twa ũwau wa Ebola ũla ũendee na ũkũsĩĩwa nthĩ ya DRC na nthĩ mũtũi ya Uganda tũinalika vaa nthĩ ya Kenya. Mũandĩki mũvĩanĩ ũũ wa ũiiti Mary Muthoni aineena kavindanĩ kala eĩkomanĩte na atongoi ma mbonge kĩvathũkany'o mũvĩanĩ ũũ, nĩwaweta kana Kenya ndĩnesa ũkũsĩĩa kĩko o na kĩmwe, na kana maovisa ma ũiiti nĩmethĩĩtwe maikwata maũvundĩsyo mala elĩ kwa kyumwa ĩũlũ wa kwĩyũmbanĩsya ũwau ũũ. Susan Kavili ena maũvoo. Nthĩ ya Kenya nĩendee kwĩthĩwa mũisyonĩ mũnene wa kwĩkũmbĩlwa nĩ tũlinyũ twa Ebola, ũwau ũla ũnyaĩĩkĩte nthĩ ya DRC na Uganda, vala andũ 181 mavikĩte kũtiwa nĩ thayũ. O na ũu wĩ o vo, mũvĩa wa ũiiti nũendee na kũthingĩlĩla vai kĩko o na kĩmwe kya Ebola vaa Kenya. Kenya remains at high risk on high alert for the Bundibugyo virus disease due to the extensive population mobility with the DRC and Uganda, which have reported 635 cases and 19 cases respectively. So while Kenya currently has zero cases, our rapid response teams must remain fully mobilized. Kenya has not reported any Ebola virus disease case as of 13th June 2026. Cumulatively, and I know the numbers maybe will change today once we receive the reports. Cumulatively, as at 13th, we have 91 samples from 88 alerts that have been tested, and all have actually tested negative. Aineena ũmbanonĩ wa kĩla kyumwa wa maũndũ ma ũima wa mwĩĩ, mwandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti Mary Muthoni nĩwasya silikalĩ nĩyũmbanĩtye kũsiĩĩa ũwau wa Ebola kwĩkũmbĩla Kenya. Aiweta mbee wa matakĩtalĩ 300 ta me kauntinĩ 25 ila siũtalĩka kwĩthĩwa mũisyonĩ wa kwĩkũmbĩlwa nĩ ũwau ũũ. And we must ensure that the mapped up surge staff are ready for immediate deployment to continue to support the in-person trainings in the high-risk counties like Busia, Turkana, Trans Nzoia, and many other places, including Nairobi and Mombasa counties. Ĩngĩ, silikalĩ nĩyongelete ũkunĩkĩli wa kũmathima ala makumaala nza wa nthĩ maiweta ũwau wa mpox ta ũendee ũnyaĩĩkĩte. Now we've screened more than 100,000. We stand at 111,953 as at Saturday. But we have also been able to map out a surge capacity just in case of a response, we'll be able to deploy them. We must escalate our response to the mpox outbreak, which has now affected 38 counties out of 47 counties, and recording more than 1,000 cases. And currently we have 19 deaths out of mpox. So that has been ongoing since last year, and we must be ready to deal with it. Ngĩlivotia Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. Na tũilika ũtetinĩ nĩ kana atongoi kĩvathũkany'o kyamanĩ kya National Economic Development Party kana NEDP nĩmaendeea kũweta kana mekwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nzikayonĩ syake sya kwosa ũteleva wa nthĩ ya Kenya masembanĩ ma kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ tũendete. Mũkwatanĩthya wa kyama kĩĩ kya NEDP kaunti ya Makueni, Mwelu Mwandiku, aineena kavindanĩ kala watongoesye kyathĩ kya kũkwata mbau atwai ma bodaboda sokonĩ wa Kibwezi, Kĩkũmbũlyũ South, kaunti ya Makueni, nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya ndĩtonyea myaka ĩngĩ ĩtano ya ũtongoi mũthũku wa President William Ruto, ũla waweta mĩvĩa mingĩ ta ĩvalũkĩte, wĩvo wa kĩsomo, ũiiti, katĩ wa mĩvĩa ĩngĩ. Mũlei Mũlinge nũkũelesya. Mwandĩki wĩnena nĩwendaa atongoi na syama syonthe syĩ ngalĩkonĩ ũlĩ ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ kũkwatana na kũkwata mbau Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kwosa ũpresident wa nthĩ ya Kenya mwakanĩ tũendete. Mike Mbuvi Sonko au ndena presidential candidate. Na presidential candidate ũla nyie ta Mwelu na ndikavũwe, nĩsĩ na ndatongi, etwa Stephen Kalonzo wa Musyoka. Andũ onthe ala maũngamĩte na mekwasya Kalonzo tosha, metĩkĩle tũendei safari ĩmwe. Twathi tũtaanĩsye kĩvĩla ĩtũvenwa. Nũndũ ũkasisya ngalĩ ĩla ĩngĩ, methi maũngamĩte. Wĩw'e mavika vana ũkew'a me andũ 10, ũkew'a mathi vangĩ. Twaema ũthi twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩasya atĩĩ, ngii yendaa yĩ yoka na yĩsaa mai. Yendaa kyaũ? Lakini nzũkĩ syendaa syĩ mbingĩ na syĩsaa kyaũ? Ethĩwa nĩtwĩkwenda Stephen Kalonzo wa Musyoka ose kĩvĩla, kana mũikwenda ĩndĩ? Nĩmwĩtha mũtekwenda? Nĩmũkwenda? Kw'oko kwa Kalonzo wa Musyoka. Kũvalũkya mũvea wa kĩsomo ũla wa ũiiti vamwe na ũkosekanu wa mawĩa kwa mũika, o tondũ wathanĩte nĩ katĩ wa maũndũ kauta ala mwaĩle mũandĩko waweta President William Ruto ndaĩle kũnewa tamu ũngĩ wa kũteleva nthĩ ya Kenya mwaka twathi. Chama kĩsa kuwa president. Mũtwaĩte nĩ Kalonzo wa Musyoka. Bandĩ, aũme, bandĩ vivinyanĩa vu kyonthe. Ũkĩte na inya, ũkĩte na ĩthe. Ithonthe twĩ na Kalonzo. Nasya, nasya ati, onthe mekwĩtya, ũla ũkwĩsa mũtongoi ũkuma, mũtongoi ũngĩ ũkwasya Kalonzo tosha. Manya ona ũsu nĩwe enemy mũnene wa Kalonzo. Nũndũ ethĩwa ngwasya Kalonzo tosha, we wĩ mbũya kĩ? Kana nĩ makosa? Tũemee vau, tisa kwa mwana witũ. Mwelũ anena kĩĩ kavindanĩ kala wanengana matangi na maashini ya kũthambya ngalĩ na mota kwa ngwatanĩo ya atwai ma bodaboda mũsyĩnĩ wa Kibwezi, Kĩkũmbũlyũ South, kauntinĩ ya Makueni. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũisonga na mbee nĩ kana President William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwanengeleelw'a livoti ya mũvea wa aki sya mwene nthĩ wa KNCHR, livoti ĩla ĩkonetye walany'o wa kũkitana na kũvinyĩĩwa kwa aki sya kĩ-mũndũ ĩvindanĩ ya maandamano ma ene nthĩ kuma mwakanĩ wa 2017 nginya mwakanĩ wa 2025. Aineena ĩsesonĩ yĩĩ, President Ruto nĩwathingĩlĩĩla kana kĩla mwene nthĩ ena ũthasyo wa kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo kwĩanana na mwĩao wa 37 wa katiba ka nthĩ ya Kenya. Tondũ mũandĩki witũ Hosea Kĩmanzi ũkũelesya. Mũsumbĩ William Ruto aineena kavindanĩ kala wakwata livoti yĩ mwanya ĩũlũ wa mawalany'o ala mekĩtwe kũsesea aki sya ene nthĩ kuma kwĩ nzama ya kũtetea na kũsũvĩa aki sya ene nthĩ vaa Kenya, nĩwaweta kana nĩ aki ya kĩla mwene nthĩ kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo kũatĩanĩa na katiba ka nthĩ ĩĩ ya Kenya. Aiweta kana maandamano methĩĩtwe maitũla mĩao ya aki ya ene nthĩ, kwĩsĩla wanangĩko wa malĩ, volisi kũtũmĩa vinya mwingĩ, na mbũlĩli kũlikĩlĩĩla. We affirm that every life matters. Every victim deserves recognition, and every Kenyan has a right to exercise their constitutional freedoms without fear. Let us therefore hold fast our constitutional rights to peacefully assemble and to non-violence in how we engage one another as citizens, as leaders, or even with our security agencies. Livoti ĩno na ĩla ĩthimĩte ene nthĩ ala makũnĩkie nĩ mĩatĩanĩo ma mwaka wa 2017 kũvikĩa 2025, Mũsumbĩ nĩwathanaa kũtũngĩwa kwa ngalama kwĩ ene nthĩ ala makũnĩkie nĩ mĩatĩanĩo ĩĩ na kwasya na ala maĩsye endwa moo mĩatĩanĩonĩ ĩĩ, aiweta silikalĩ nĩvathĩte silingi mbilioni 2 mũvangonĩ ũũ. As a demonstration of our commitment, we have already allocated Kenya shillings 2 billion towards compensation and reparation for those who have suffered verified harm arising from protests and unrest, including affected families, injured citizens, businesses lost, and law enforcement officers injured in the course of their duties. O wĩ o vo, Mũsumbĩ William Ruto ayumanĩa syĩko sya ateti kũlikĩlĩĩla mĩatĩanĩo ya ene nthĩ vaa Kenya, aimakũlya kũvetanga ũteti ũte na mĩatĩanĩo ya mũuo ya ene nthĩ vaa Kenya, ayolota kana thayũ wa ene nthĩ nĩ wa vata kwĩ ũteti. The future of Kenya cannot be one in which citizens fear exercising their constitutional rights. Neither can it be one in which legitimate grievances are hijacked by violence, criminality, destruction, and political opportunism. We must protect the right to protest. We must protect life. We must protect property. And we must protect human dignity. And above all, we must remember that before we are protesters, police officers, traders, leaders, or activists, we are Kenyans. Ũneeni wa Mũsumbĩ nĩwakwatwa mbau nĩ atongoi kĩvathũkany'o, e vo mũnini wake Professor Kithure Kindiki, na vala maweta kana no mbaka ene nthĩ vaa Kenya makwate ũsũvĩo wa haki syoo kũatĩanĩa na katiba ka nthĩ ĩĩ ya Kenya. 2,000 people cannot frustrate 55 million Kenyans who do not earn their living from politics. In our 10-point agenda, human rights takes precedence over all the other issues which we put forward. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Nĩ mũvea Hosea Kĩmanzi nũndũ wa livoti ĩsu, na ĩndĩ ĩkũlyo nene nĩ, yo livoti ĩsu nĩ kũthũkũmĩthw'a kana yĩendeea na ũlika kĩtoo o ta livoti ila ingĩ? Na ĩndĩ twenda kwĩw'a mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo ala tũendee na ũkũnengeleelya. Tũtũmĩa ũtũmani kwĩsĩla 23915 kana mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 15 mwei wa thanthatũ twĩ Makĩndũ kwa Makĩndũ Motors, kũthengeanĩa na Police Post, kũthengeanĩa na Total, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving. Wa kelĩ matukũ 16 twĩ Tala, kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 7 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 8 twĩ Kitui Red Car Mall, ĩtina wa Intel Bookshop, Kunda Kĩndũ, stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Kyamatu Hotel. Wa katano matukũ 9 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Automart Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ matukũ 20 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel, ground floor, katĩkatĩ wa Automart Supermarket na China Market. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Universal Traders Sacco nĩ sacco ya andũ onthe, kuma kwa atandĩthya, aĩmi, ala maandĩkĩtwe nĩ kambuni sya kĩmbene, nginya athũkũmi ma silikalĩ, na kwĩyĩandĩkĩthya nĩ silingi 500. Thoka mbũngenĩ sitũ wĩyĩandĩkĩthye kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743 14 62 68. Ĩyĩandĩkĩthye na Universal Traders Sacco ũkwate maũseo maingĩ ta kwia mbesa syaku ungu wa Akiba Savings kana current account ya viasala, vala ũkethĩa ũtonya kũkwata checkbooks nũndũ wa ũseseei mũseo wa mbesa. Ĩkĩa mbesa syaku nthĩnĩ wa fixed deposit kana call deposit, vala mbesa syaku syĩkũendeea kũsyaana kĩla mũthenya, na no umye mbesa syaku na ũsyao wasyo ĩvinda yonthe. Twĩ na vengi sya simũ ungu wa M-Sacco Services, na yu vinyĩĩa *346# ũsakũe Upesi Loan, ũkove mbesa oyu vate kũtindĩa kusũsya mathangũ. No mũvingũe Mwethya account, mũie mbesa ta kĩkundi, na twĩ na Toto account kũvundĩsya mwana waku kũsũvĩa mbesa kuma e mũnini. O na wenda kwia mbesa syaku ũthi sikũkũ, twĩ na holiday account. Na wĩ memba wa Universal Traders Sacco, nĩtũũkũnenga mĩkovo kĩvathũkany'o kuma kwa loan sya viasala, asset financing, ũkaũa matangi, mota, matinga, mĩio ya kũkũna kĩw'ũ ta katuma, o na mĩveleki, o na wenda kũthooa tuk-tuk kana ngalĩ. Twĩ na development loans, loans sya emergency, Tuinuke loans, ila nĩ loans sya aka na syĩthaa na ũsyao mũnini, na twĩ na nginya check off loans sya athũkũmi ma silikalĩ ta alimũ na athũkũmi ma makambuni. Lika nthĩnĩ wa website ya www.universaltraders.co.ke kũkwata maũvoo mbeange kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743 14 62 68. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Mũnini wa ndongoi kyamanĩ kya Jubilee, Fred Matiang'i, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto kwa kũnengane ivandĩ na passport kwa ene nthĩ ma nthĩ mũtũi kwa nzĩa itekũeleeka. Matiang'i eweta kana ũlũsani mwingĩ mũveanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ nĩw'o mwambĩlĩĩlyo wa ivandĩ sya Kenya kũnengwa andũ mate Akenya vate umĩlu, vala waweta kana President Ruto eenda kũseũvya nzĩa ya kũng'ea kura sya ũnyuvani mũnene wa mwaka ũkĩte. Mwaka Mweũ ena maũvoo. Ĩtina wa maũvoo kumbũka kana ene nthĩ kuma nthĩ mũtũi sya Uganda, Somalia ũndũ ũmwe na Ethiopia methĩĩtwe mainewa ivandĩ na mavalũa ma kũtambũka nthĩ ingĩ kwa nzĩa itekũeleeka vaa nthĩ ya Kenya. Yu mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kya Jubilee, Fred Matiang'i, nĩwatũla mũtĩ mũvĩa wa ũsesei wa nthĩnĩ kwa kũlea kwĩka ũkunĩkĩli mwĩanu umo wa ene nthĩ asu. In fact, in some countries, some of those issues have not been properly finalized and discussed as expected. Now, you wait and see what is going to happen. You know, our passport will be downgraded, our travel documents are going to be questioned, and the credibility of the things we do, including our identification documents, is now in jeopardy, because if every Tom, Dick and Harry from across the border is going to have our ID cards and so on, it completely weakens the respect we enjoy, the privileges we could be given by others, and of course, the strength of our identification documents. Matiang'i aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya yĩendee na kwĩyĩkĩa yĩimanĩ nũndũ wa wendi mwingĩ wa atongoi na ũlũsani silikalĩnĩ. It's so difficult to actually believe that some of the things that we are reading and seeing in the press happen in a serious country, and in a country that is respected across the world. That, you know, our ID cards, our travel documents, our passport is being liberally given to criminals and all manner of people because of the level of corruption that has been instituted and accepted by this government in that sector. We are asking fellow Kenyans that if you needed another reason why this government should be voted out, you have it. Because can we continue this way? Ndongoi ĩno ya Jubilee nĩyaweta kana nĩmekũendeea kũsukumĩĩsya silikalĩ kũvetanga ĩmwe ya mĩthĩa nthĩnĩ wa mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2026, vala waweta kana mũtalatala ũsu wavĩtũka ũndũ ũilyĩ, ene nthĩ nĩmethĩwa mayĩvinyĩĩka kĩũkwati. Some of the proposals there are not tenable, and we have, first of all, as a party that has governed and that has been in power before, we have asked that the government engages in conversations with the members of parliament on some of the provisions that are clearly unacceptable. And in the event then that they do not succeed to convince the members of parliament or they do not succeed to amend some of those proposals, we have suggested and proposed that the bill should be rejected in toto. Livoti ya vilingi wa maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Tũisonga na mbee nĩ kana ene nthĩ kuma wodi sya kaũntĩ ya Makueni nĩmakũlw'a mavikĩĩe na kumĩlasya iosyo ila itonya kũseũvya myanya ya mawĩa nĩ kana kũmatetheesya yĩla meethĩwa maitambũka maũmbanonĩ ma kwosany'a mawoni. Wĩtano ũla waumw'a nĩ minista wa mĩvaĩ kaũntĩ ya Makueni, Jeremiah Choni, kavindanĩ kala ĩtambũkĩte kũvingũa ĩseso ya Ajira kwa Vijana wodinĩ ya Wote Nziũ. Ũneeni wa Choni nĩwakwatwa mbau nĩ MCA wa Wote Nziũ, Felix Mateso, ũla wakũlya amũika mavikae maũmbanonĩ ma kwosany'a mawoni kwa wingĩ nĩ kana kũtetheesya kũseũvw'a kwa myanya ya mawĩa. Titus Makau ena maũvoo. Aineena ĩtina wa kũvingũa wambĩlĩlya wa ĩseso ya Ajira kwa Vijana kaũntĩnĩ ya Makueni, Choni nĩwamenda ekali ma wodi syonthe sya Makueni kũtwaa iosyo ila itonya kũseũvya myanya ya mawĩa ĩla mavika mbũmbanonĩ sya kwosany'a mawoni nĩ kana kũtonyethya silikalĩ kũseũvya myanya ya mawĩa. Na nĩtũkwendeesya wodi ila ingĩ syĩkĩe mũvango ũyũ nĩ kana wĩthĩe andũ maitũ nĩmetha me matũmĩka kũseũvya malelũ maitũ na kũseũvya mawĩthyũlũlũko maitũ. Na ĩndĩ o tũikwata ĩvuso ya kwongela ũkwati andũnĩ maitũ na kwĩthĩa nĩtwaongela, nĩtwakwatany'a mũika witũ. Ndeto sya John nĩsyakwatwa mbau nĩ MCA wa wodi ya Wote Nziũ Felix Mateso, ũla wamenda amũika kũvika mbũmbanonĩ sya kwosany'a mawoni kwa wingĩ nĩ kana kũmatonyethya kũtindĩkĩĩa silikalĩ kumĩlya myanya ya mawĩa. Na ndikũlya mũika witũ ũkae nthĩnĩ wa public participation, nũndũ mbesa ii inakwatĩkanie kwĩthĩla public participation, na nĩ ana youth anini mũno vyũ ala mokaa nthĩnĩ wa public participation. Ii tũnenganie allocation ya 2 million, na ĩtũ expect mbesa ii tone value ya ii mbesa katika ĩla iũtethya. Na nĩtwĩthaa tĩĩka oversight ĩla yitũ twĩkaa ta mbunge kũhakikisha mbesa isu nĩsyakũna wĩa ũla waĩlĩte na nĩwooneka. Kwoou wĩa ũla ũtethya andũ mathũkũme mate na ngũĩ na mayakikisha mathũkũma wĩa ũsu ũndũ vaĩlĩte. O ĩngĩ Mateso nĩwakũlya ene nthĩ ala isio syoo syĩ na mĩtaũ mĩkuĩe nĩ kĩw'ũ makavikĩe na kũnengane mwanya nĩ kana mĩtaũ ĩĩ ĩkavikĩe na kũseũvw'a ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kĩnandũ kya mũlati ũũ nĩkyatũmĩka ũndũ vaĩlĩte. Ĩĩ program ĩkũtetheesya anake maitũ kana mũika witũ kwĩkĩa mbesa mũvukonĩ, kwĩsĩla kũseũvya malelũ, kwĩsĩla kwĩka bush clearing ya malelũ, vamwe na kwĩka ĩla syĩtawa meter drains, kana kwĩnza mĩtaũ ĩlikĩtye kĩw'ũ mĩũndanĩ. Na no tũkũlya andũ maitũ ala me mĩtaũ kũla ĩkwĩnzwa maikethwe na thĩna wa kũlea mĩtaũ ĩilikya kĩw'ũ, nũndũ nĩtwĩsĩ kĩw'ũ, vata wa kĩw'ũ mĩũndanĩ. Kwoou metĩkĩle mĩtaũ ĩsu ĩlikye kĩw'ũ mĩũndanĩ, nĩ kana wĩthĩe mũika witũ no makwata mbesa. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma wodinĩ ya Wote Nziũ kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Ngwatanĩo ya atandĩthya ma ngalĩ kaũntinĩ ya Mombasa nĩmatwaĩĩsya maandamano mailalamĩka mwamũlo wa mũvĩa wa ũkui NTSA wa kwĩkĩa isiĩi sya kũtũmĩa number plates sya KD kavindanĩ kala mekũthoosya na kũtwaĩa athooi moo ngalĩ, ũndũ ũla meweta kana nũmatiĩte amwe moo mate na mawĩa na angĩ kũlika ngalama nene o na ĩtina wa kwĩthĩwa maĩva koti kũla kwĩ silikalĩ. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Kĩsengese Mũtinda, nĩmaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya NTSA kũũngamya ũtũmĩi wa license ya KD vate na kwosa mawoni ma mwene nthĩ kana kũmakonya kwĩsĩla nzĩa ingĩ, vala yu maweta kana nĩmatũngĩtwe na ĩtina kĩ-ũthũkũmi woo. Angelina Musee nũkũelesya. Aineena na andĩki ma maũvoo, atandĩthya aa ma ngalĩ vaa kaũntinĩ ya Mombasa nĩmaumanĩa vanene ĩtambya yĩĩ maiweta kana nĩĩtũngĩte ĩtina viasala syoo kwa kĩlungu kĩnene. Kwa kĩtumi kĩu, ithyĩ nĩtwavektiwe kĩ-biashara. Nĩkĩ? NTSA nĩyookie maovisinĩ kwitũ ĩla twa apply license, na yoka inspect maovisi. Na inspect maovisi twaĩva required fee, ĩla nĩ ya company na kĩla kg 18,000. Lakini taliki 11 mwei wa kana mwaka ũũ, nĩmanachengisye system matatũtavĩtye. Kwa kĩtumi kĩu nĩtwavektiwe kwa nzĩa mbingĩ mũno. Mbee nene, ii license nĩ running, sikũngama. Kelĩ, nĩtwĩvĩte insurance, nĩtwĩvĩte maovisi, nĩtwĩvaa staff mĩsaala. Kĩngĩ, family ila syavektiwe nĩ zaidi ya ngili 20. Kwoou, pia nĩtwĩvaa ũshuru kwĩsĩla kĩla twakwata kwa kũfacilitate kũthoosya ngalĩ na maũndũ angĩ ta asu. Nĩmaweta kana namba nene ya atandĩthya aa nĩmakosete mawĩa na kũlea kũkwata kya ũya o vamwe na kũmanzĩa syana syoo vala yu makũelesya kana nĩmalikie ngalama nene nĩkwĩthĩwa ngalĩ mbingĩ na ila maumĩtye nthĩ sya nza nikwamĩte nthĩnĩ wa port ya Mombasa na koti no ũendee na kwongeleka. And when we clear these motor vehicles, we require them to be moved from port or from CFS to the customer. And our customers are not based in one place. Kwa hivyo inakuwa ngumu sana kutoa gari, ukishalipia ushuru, kuitoa mahali ipo kutoka kwa CFS mpaka kwa customer because we don't have the authorized dealership place to move them. Nĩkĩ kwambĩa president, PS na CS wa transport na NTSA chairman Mwashetani na DG na director general wa NTSA Bwana Kodiwa nĩmaĩlwe nĩ rescind their decision kwĩkĩa entry katika system nĩ kana tũ process movement register ya ndeleva atwae ngalĩ kuma vaa kũthi Nairobi na kũndũ kũla kũngĩ. KD yeekĩiwe nĩ kwĩthĩwa ethĩwa number plate ikaselewa, nĩtwaĩlwe nĩ kũtũmĩa KD nĩ kana ngalĩ ĩsu yathi kwa mwene. Oyu ene ngalĩ momĩĩte mũno ala independent. Oyu ĩtiĩtwe biashara nĩ kwa andũ anini. Na twĩthĩĩtwe na thĩna mwingĩ mũno, twĩthĩĩtwe na thĩna mwingĩ mũno wa kĩwĩa. Twĩna andũ aingĩ mũno matengemeaa wĩa ũũ wa KD, na ona saa ii andũ mekĩte kwĩtha me avunzĩkĩe, vaa twaĩlĩte kwĩtha twĩ aingĩ vyũ. Na katika biashara ĩno, 80% NTSA manonie nũseo manenge andũ ma kuma nthĩ sya nza, Na ithyĩ twĩ vaa ta Kenyans, nũndũ twĩ na family mbingĩ ila siũtũtengemea, na family o sitũ ila tũendee na kũea na kũsomethya syana sya sukulu. Nĩmaweta kana NTSA ndyamakonia ĩtambĩte osa matambya aa, ũndũ ũla makũelesya kana nĩ kwonewa maikũlya silikalĩ ĩvikĩĩe kũlikĩlĩĩla katĩ. Na nĩtũkwasya kana vai notice taanewa nĩ NTSA kuhusu kĩndũ yoyote kuhusu biashara ĩno. Kwoou nĩtũkwasya kana ĩĩ nĩyo biashara ĩla ĩtũtengemeaa kwĩka ata, kũtetheesya family sitũ, kũsustain maisha, na nĩtũkwenda wĩse kwĩthĩa nĩtethukĩĩw'a. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Aũngamĩi ma mĩlati kĩvathũkany'o vamwe na ene kandalasi kauntinĩ ya Masakũ nĩmakũlw'a kwĩtha mayĩkĩĩthya mĩio ya ũthũkũmi ĩla ĩvanĩĩwe kũtwaĩĩsya mĩlati ĩsu nĩ ĩla yaĩlĩte nĩ kana kũsiĩĩa kũselewa kwa kũminwa kwa mĩlati, na mũno kavindanĩ kala makwatĩkana kana kwakwatĩkana mĩio ĩtavikĩĩte kĩwango kya mĩlati ĩno. Ũkũlyo ũũ nĩ kuma kwĩ MCA wa ward ya Matu, Julius Mbili Ndawa, ũla waneena kyathĩnĩ kya misa kũvoya mũlati wa soko wa Malikiti wa Matu. Ndawa aiweta kĩeleelo kĩnene kya misa isu nĩ kũvoya mũlati ũũ, o na ĩngĩ kũsiĩĩa mbanga kwa ala maendeeie na kũthũkũma mũlatinĩ ũsu. Waki wa soko yaitũ nĩ ngavana Wavinya. Soko ĩla yambĩĩie kuma 2014 na yaũngama, na silikalĩ yaĩ vo yauma, ĩla ngavana Wavinya ũnalikile ona ithyĩ nũkũlika soko ĩno. Na ithyĩ ndaũtũngĩa Ngai nũndũ contractors are on site, material nĩmombĩtwe vaa. Na tasya soko ĩtanamba kwakwa, twĩamba ĩta father ĩkenda atwĩkĩe misa vo. Na yu twĩ vaa tũyĩka misa nĩ kenda tũathimĩthye kĩndũ kĩĩ, na tũivoyea ngavana nĩ kenda aendee na ũnewa resources na brain nzeo, nĩ kenda kĩsio kitũ aendee na ũkĩthũkũma na kĩsio kya Masakũ aendee na ũthũkũma. Kwoou tũendaa ĩka misa nĩ kenda tũvoyee. Wĩsĩ ethĩa andũ maithũkũmaa maina, mainesa ũkwatĩa mbanga vo, na iveti no ikũnĩa viasala e sokonĩ, wĩthĩa mekũnĩa vandũ vatheu kana vandũ vaathime. Ĩndĩ tũivoyea silikalĩ vyũ, nũndũ silikalĩ nĩyo yĩmbaa na resources sya ũtethya wĩa. Ngai amĩnenge resources. Na ĩndĩ ivoyeo kĩnene kĩla kĩ Masakũ nĩ kenda kĩla mũndũ akwate laini ĩla yake, andũ mainengane ndaĩa, kaunti itũ ĩsonge na mbee. Kĩla kĩngĩ nĩendaa ũkũlya kana mainjinia ala maĩte ũsupervise wĩa ĩla ũthũkũma, nĩmakũlw'a kwa ndaĩa, project yambĩĩa, material mamina kwĩtwa, it is your duty to ascertain kana material ala metwa nĩmo ala maĩlĩte. Tĩyenda a situation, material metwe mambĩĩe ũtũmĩwa na tĩvikanga vandũ ĩwa, aa maetiwe ti mo mavetangwa makaetwa angĩ. In fact, you will take time mbingĩ, na ona contractor ngalĩko yake nake no ũkwĩmbwa na kyaũ, no ũkwĩmbwa na loss. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu kuma Matu, vaivo twĩkĩla ngithyo vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, ndiũtũngĩa mũvea kwa kwĩthĩwa watambĩle naitũ ũndũ ũmwe ala matetheesya kũmbany'a maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Ĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla. Na ũkethĩa na nothokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nye nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ, mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kelĩ kwĩkwatwa kwĩthwa sua na matu masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu ũyĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 12 kũvikĩa 24. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa ũsisivu mũnini masanĩ ma kĩoko, matu na sua masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu ũyĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 31. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa ũsisivu mũnini masanĩ ma kĩoko. Ũvyũvu ũyĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 31. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa matu. Ũvyũvu ũyĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 26. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa matu na ũsisivu mũnini. Ũvyũvu ũyĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 22 kũvikĩa 29. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve, nyie nĩtawa Susan Kavili. Tiwa nesa.